Amashuri yagiye ariga mu buzima bwiwe kuva mu mwaka w'1985 gushika mu mwaka w'1993, yize ku ishuri ritoyi yo mu Rugombero. Kuva mu mwaka w'1993 gushika mu mwaka w'1997, yize kuri seminare ntoyi y'i Buta. Kuva mu mwaka w'1997 kugera mu mwaka w'2000, yize ku ishuri ryisumbuye rya Lycée du Lac Tanganyika. Kuva mu mwaka w'2001 gushika mu mwaka w'2004, yize ku ishuri kaminuza Université Lumière de Bujumbura, acaronka urupapuro impamyabushobozi ariyo bita licence mu gisata cyo gutumatumanako amakuru. Mu mwaka w'2002 gushika mu mwaka w'2003, yabaye umumenyeshamakuru muri CCIB FM Plus. Kuva mu mwaka w'2003 gushika mu mwaka w'2004, yaragize imyimenyerezo y'akazi, ico bita stage, mu gisata mpuzamakungu PNUD. Kuva mu mwaka w'2006 gushika mu mwaka w'2007, yabaye umumenyeshamakuru kuri Radiyo Ijwi ry'Amahoro. Kuva itarike 1 ukwezi k'umunani mu mwaka w'2007 gushika itarike 2 kwezi kwa gatanu umwaka w'2017, yari umumenyeshamakuru kuri radiyo na televiziyo by'igihugu. Kuva itariki 2 ukwezi kwa gatanu 2017, yabaye yaronse amabanga yo kuba umuhanuzi mu gisata c'ubuvugizi bw'umukuru w'Inama Nkenguzamateka. Itariki 2 ukwezi kwa mbere umwaka w'2018, yabaye umuhanuzi mukuru muri ico gisata nyene c'ubuvugizi bw'umukuru w'Inama Nshingamateka. Igenekerezo rya 1 kwezi k'ukwenda umwaka w'2020, yabaye umuvugizi w'umukuru w'Inama Nshingamateka. Igenekerezo rya 28 ukwezi kwa kabiri mwaka w'2023, yabaye umuyobozi w'igisata kijejwe amakuru mu Nama Nshingamateka. Ku igenekerezo rya 11 ukwezi kwa 12 umwaka w'2023, yabaye umukomiseri ajejwe ibikoresho mu mugwi w'igihugu ujejwe amatora. Kuva itariki 5 ukwezi k'umunani umwaka w'2025 kugera ku itariki 16 ukwezi kwa kane umwaka w' 2026, ari naho yashengera, yari umushikiranganji ajejwe amakuru n'ibinyamakuru. Uwo muhisi rero akaba mu rugendo rwiwe rwo muri ubuzima, Imana yari yaramuhaye ingabire isumba izindi zose, akaba asize ibibondo bine bikiri bitoyi bikeneye ubufasha no gushigikirwa, na cane cane ko bakiri mu mashure. Imana nyene isi n'ijuru yoyo ibigira ikabigirura, imwakire mu bwami bwayo.